Czołem, tutaj Wini. Dzisiaj unboxing specjalnego wydawnictwa, które to jest sygnowane przez taką postać jak Quebo na Fide. I tak naprawdę, jeżeli jeszcze się nie skapnęliście, że moje unboxingi to tak naprawdę pastisz unboxingów, to w tym przypadku jest to jeden z niższych przypadków, gdzie faktycznie ten unboxing ma jakikolwiek sens. Jest to limitowana wersja kart naszego ziomka Quebo na Fide. I do tego macie płytkę, na której znalazłem się nawet ja. Bardzo ładnie wydane wydawnictwo. Jedyne drobne zastrzeżenie mam do tego, iż postacie, które tutaj występują, czyli na przykład ja, kompletnie nie są do siebie podobne. No, szczególnie jeśli chodzi o mnie. Nie widzę tutaj w ogóle żadnego podobieństwa. Mam jeszcze na głowie koronę. Kompletnie nie rozumiem czemu. Nigdy nie czułem się królem niczego. Popek jest trochę do siebie podobny. I może Żabson w takim sensie, że go nie widać. Minimalnie Mateo, chociaż w sumie nie. No, co mamy w środku? Okładka jest bardzo fajna. Taka. Bardzo mi się podoba. Jest gładka folia i matowa. Świetne połączenie. Oczywiście całość wygląda jak kaseta wideo, którą oczywiście nie jest. Tada! W środku mamy takie pudełko. Bardzo ładnie wydane. Bardzo fajna rzecz. No i oczywiście co mamy w środka? Mamy nalepki. Tego można było się spodziewać. Nalepki jak nalepki. Ok. Mogą być. Mamy płytę. Właściwie kartonik. W środku niego jest płyta. Tada. No i mamy karty. Wszystkie karty są takimi fajnymi, indywidualnymi kartami, gdzie są na nich różne postacie występujące na płycie. Albo ich nie ma? Nie. Są. No, bardzo fajna rzecz. W środku jeszcze są takie fajne szkice. Dodam. Całość jest naprawdę super. Nie wiem, ile to kosztuje. Moim zdaniem powinno kosztować 100 zł. Pewnie nie będzie tyle kosztować. Pewnie będzie kosztować taniej. Ale jest to naprawdę fajny gadżecik, który polecam. Essa.